Kona kona na lo. Eh, it's been a long time. Nga sikulabako, nga sikulabako. Nate chama wo, tegefanya waka. Tokyusa namba, olimu ekyama. Katonda sasira, kuno kyemugamba kitwale ng'ensonga. Kyemukola kya bbeeyi okuba nga mutufuikizaawo akaire mwabona emboozi dhaife ku YouTube channel yaife eno YY Media. Bambi tuli basiimu era tukakobe nti Katonda abaweemu ebyo byona bambi bwe mwetaaga mu bulamu bwaimwe. Tusaba n'abo abayaka bakali kusubscribinga mujye mu maiso n'okusubscribinga, like and share our videos. Mikwano gyaife timwerabira na kukomentinga. Olunaku lwa leero omwembi nakinku, omwembi owakabi, Uganda's best vocalist, kabaka wa R&B, ha, Tidwa Mumwidi, King Saka, leero kuluno alaze abana Uganda nti mukukuba enemba ku bugole nasinga. King Saka ono bamulese mu kibuga ekyeiganga okwemba ku mukolo gwa wedding, era aidye nga surprise eri omugole omukyala. Oidi, eriyo omwami n'omukyala ababeere nga balikola omukolo gwaibwe ogw'okufumbiriganwa. Wabula nga tukitegeireku nti omukyala abaire nga faani wa King Saka, era nga ebiseera byaibwe ebisinga, ebiseera bye ebisinga abaire awuliriza nemba dha King Saka, era nga ono tukitegeireku nti mbu yakuba omusaadha we nga tibalowooza nga bajja nakwewasa. Yamukoba ati nze omwembi wange gwensinga kwenda ni King Saka, nanembera obulungi yensinga kumatira. So omukyala yayogeranga bino nga taidi ng'oba oli awo kiribaawo. So ibaawe yakoze omukolo ogw'omukyala ono okumwandula mu bazaire be, era nga omusaadha kyeyakoze yakoze surprise yakumuleetera omwembi King Saka. Omukyala ono abaire mu nteeka dhoonadhoona edh'emikolo gino, aye abaire taidi nga omusaadha ali kujja kumukolera surprise ey'okumuleetera omwembi yasinga kwenda mu bulamu bwe King Saka. Era nga omukolo ogwo gutandiise, abembi eriyo abembi abayembye, local artist bayemba, wabona abembi abandi abavuire Kampala bayemba, aye era nga omugole omukazi tali kukyamuka bulungi. So from nowhere, King Saka DJ akubye olwemba lwe, omugole omukazi n'ababaire w'abandi balowoozanga ati oba DJ nagwiremu ekidumusi kuba idi nti omukyala ono ayenda ino King Saka. From nowhere, omugole omukazi abaire nga taidi nga King Saka aliwo, aye ajiire okola ati nga si King Saka ali ku stage atandise okwemba. Bali kumi naye ono gwe yalonda, bonna baali balungi naye ono gwe yasiima, atunula bulungi omwana gwe yalonda, maama n'asalawo omwana ono amutwale. King Saka akubye enemba nga empeta lweyemba ni Shiba collabo. Yakuba gundeze yedha yakuba mwana gwe akubye nemba akubye nemba oti 15 kuba bamulese nga surprise era nga abantu abaidye ku mukolo gwagwona babe nga bali kuwomerwa. Wabula waliwo wayembye twabona nga abagole feelings dhibe dhitandise okubaingira kuba tubaine omugole omukazi n'omugole omusaadha nga batandise okwenwegera, batandika okwenwegera twabona nga babaire bali kuva mu mbeera edh'obuntu ng'oba oli agho ku mukolo guno ogubaire kunaabaku nga basobola okwekola ebintu mu lujjudde agho era nga kino kiwaliriiza best man n'abantu ababaire okumpi kumpi agho bambi okugezaaku okubaawula okubaawula era ghano banange. Wano webasabiire DJ akyuse olwemba kuba olwemba lwebabe bali kuba abagole bonabona omugole omukazi n'omugole omusaadha bambi lubagemye ku mutima babona yeyalanga empeta gyebabaire nga balootanga kyebabaire nga besumbanga bambi nga bakituuseeku. King Saha nga webere surprise nti bamulese ku mukolo guno okwembera omugole omukazi nga surprise, ayembye enemba ningi, ayembye enemba yayembaku n'edha einhuma wabula nga gwe mukiidhi nti enemba dhe edhisinga dha mukwano, ayembye enemba ningi aye nga dhonadhona ali kwemba nemba dha mukwano era nga bambi dhiri kugema ku bantu. Eyo n'embeera ebairegho wabula nga tusaba abayaka abakaali ku subscribinga to go ahead and subscribe, like and share our videos. Nze Yolisigira Yazid. Bonna baali balungi naye ono gwe yasiima atunula bulungi omwana gwe yalonda mama nasalawo omwana ono amutwale era ebijiro oleeta empeta okona amampeta banyiga ebijiro oleeta empeta okona amampeta banyiga nseka kamukube empeta ebyona bimwetekote kamukube.